En el centro de Guayaquil, cuando se trata de alumbrar en serio, Pablo tiene la respuesta. Este reflector no es una lámpara cualquiera. Entre sus principales aplicaciones están estacionamientos, bodegas, canchas polideportivas, canchas de tenis o canchas de fútbol. Tiene protección contra polvo y agua gracias a su certificado IP66 y a su vez soporta golpes con su certificación IK08. Por su diseño y componentes es uno de los reflectores más potentes de LEDVANCE. Puedes ajustar el ángulo que necesites para direccionarlo donde tú quieres. Don Pablo, ¿cómo vamos? ¿Cómo está? Oiga, ¿y ese reflector? Ando buscando uno para mi negocio, en mi garaje. De acuerdo, vamos a probarlo. Don Pablo, eso está potente. Si quieres que se vea bien. Desde Ferretería Electrofer, con luz LEDVANCE.